Hello, Most High in Christ bless. Ede meki san meki mi join IUIC. Omdat altijd mi leri taki Gadu na wetiman. Èn di mi kon luku a sani taki no, dan mi kon miti den baala a strati. Mi kon taki no man, fa a kan taki Gadu kan de wetiman, dan den wetiman wikiti so. Oké, we waka a grontapu, we waka a grontapu, we luku taki no man. We leisi a Bijbel, noiti wan pastor leri mi taki sortu fa den man taki Gadu no abi kleur. Oké, now kon miti den baala fu IUIC. Man de a strati e preiki. Man ben na Texas e preiki. Den kon fusutan den man taki, ei no, na den man ya wan misi, den man de nanga ala sortu sani fu den man poti na ape, nanga baka Yesus. Yu ferbasi taki Yesus baka. No man, na mi wani leri abra a sani, bika Yesus e gei mi, na mi sabi. Oké. Wan fu den baala gi mi wan flyer. Mi kon bezoek na a sabat. Di mi kon na a sabat, mi kon leri omen sani, mi kon fusutan taki, ei, den man sori mi a ini a Bijbel pe a kleur fu Yesus de. Mi kon fusutan taki, ei, no, Yesus na wan bakaman. Sensi dati, ne mi kon IUIC.